Абон Елхоты цӕрджытӕ бӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 180 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сарӕзтой сӕйраг уынджы. Адӕм иууылдӕр циндзинады фӕдыл ӕрбамбырд сты. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты кадджын уазджытӕ дӕр. Ацы бон ма уӕлдай ахсджиаг рауад. Кадджын уавӕры байгом кодтой ног скъола дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕг Гогаты Маратмӕ. Елхоты ног скъоламӕ бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Абон та сын у дывӕр бӕрӕгбон. Хъӕуы юбилей ӕмӕ ног скъола йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодта, уый. Кадджын мадзалы бацархайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ног скъолайы ис 360 бынаты. Хӕрзхъӕд ахуырад райсынмӕ дзы ис алы фадат дӕр. Компьютертимӕ кълас, егъау спортивон зал ӕмӕ концертон зал, сӕрмагонд кълӕстӕ биологи ӕмӕ хими ахуыр кӕнынӕн. Агъуыстытӕ ифтонг сты ӕмбӕлгӕ рухсытӕй ӕмӕ нырыккон зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕйӕ. Нӕ ног скъолайы ис 360 сывӕллоны кӕм бацӕудзӕн, уыйбӕрц бынӕттӕ. Ис дзы се ппӕт фадӕттӕ дӕр ног федералон стандарттӕм, цӕмӕй кусӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, нӕ къухы ног уӕлахизтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй ӕнтысдзӕн, уый. Ахуыр цӕуы, о, мӕйбӕрц ахуыр кӕнӕм, сахуыр стӕм, бауарзтам ӕй, хъахъхъӕндзыстӕм ӕй, нӕ бон цӕйбӕрц уа, уыйбӕрц. Ацы скъолайы ахуыр кӕнын райдыдтой сентябры. Ныридӕгӕн дзы зонд амонынц 348 сывӕллонӕн. Ахуыргӕнӕндон хӕссы инӕлар Карсанаты Хъазыбеджы ном. Бӕрӕгбонмӕ сын скульптор Хайты Ибрагим балӕвар кодта инӕлары бюст. Мӕнӕ ам та Намысы аллейы ис йӕ цыртдзӕвӕн. Абон ма дзы кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон бюстытӕ Лазарты Аслӕнбегӕн, Нӕкуысаты Даккойӕн ӕмӕ Дзгойты Ерусланӕн. Хӕрзад дыргътӕ, халсартӕ, ӕхсырӕй конд продукци ӕмӕ дзидза сӕйраг уынджытӕ байгом кодтой хъӕууон хӕдзарады армукъа. Иууылдӕр ӕрмӕстдӕр бынӕттон продукци, аслам ӕмӕ хӕрзхъӕд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Сбор был хороший. Удачи. Спасибо. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты культурӕйы хӕдзары концертон залы. Хуыздӕрты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Хъӕууон хӕдзарадмӕ, ахуырад ӕмӕ медицинӕмӕ зынгӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн кадджын кусджыты нӕмттӕй кад скодтой. Се хсӕн Козырты Эльбрус, Плиты Георгий ӕмӕ Дзгойты Тамарӕ. Бузныг зӕгъын ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр, нӕ хъӕуӕн дӕр ахӕм бӕрӕгбон нын кӕй скодтой, ууыл. Мӕнӕн дӕр мӕ куыстӕн аргъ скодтой. Мӕ сын бузныг зӕгъын, дарддӕр дӕр мӕ бон куыд уа, афтӕ кусдзынӕн сывӕллӕттимӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн Битарты Вячеслав раарфӕ кодта ӕмӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ӕз дӕр, республикӕйы хицауад дӕр, иннӕ районтӕй Елхотмӕ куы цӕуой, цӕмӕй уемӕ цин кӕной фӕбӕрӕгбӕтты фӕдыл, уый мӕ зӕрды ис. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕуӕн балӕвар кодта сертификат сывӕллӕттӕн ног хъазӕн фӕз саразынӕн. Хотел бы еще селению Елхотова преподнести вот сертификат на детскую спортивную площадку, чтобы там было больше детей и больше веселья. Праздником вас! Уӕдӕ Елхоты уынгтӕ абон сӕ хуыз скалдтой. Адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Ахӕм стыр бӕрӕгбоныл Елхоты цӕрджытӕ сымбӕлдысты цин ӕмӕ рӕдауӕй, зарынц, кафынц, мӕнӕ ам та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр концертон программӕ. Гогаты Марат, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.